Txhob cia tau deev es thiaj li tsis txawj dhuav. Cia rau koj xuas kov xwb es txhob tau deev, es thiaj khuam rawv hauv koj siab mus ib sim neej. Nco ras dhuj dheev khuv xim mus txog hnub laus. Muaj plov thiab tsis muaj los tsis muaj hnub koj yuav tau pom. Koj paub kuv tus no tsawg. Koj xyov puas muaj qau xam na. Xyov hais plaub, qau xyov puas muaj es koj. Nej cov txiv neej qhov me ua luaj, txawm yuav tsis muaj tus qau loj li los, ua ntshaw tus los yeej tsis zoo nyob. Nej ua tsis txog qhov chaw kuv nco. Nej tias wb copy, nej tseem wb copy cas wb pom wb copy os. Wb tsis tau copy, wb tsis tau khawb li pom ne, tsis tau khawb na, koj pom kuv niag phooj ywg, koj pom nws xub ntiag loj, koj cem wb copy no. Koj khaum qau no lawm. Cov neeg nyiam los teb neeg koj, cov neeg khaum qau. Xav muaj leej ces los wb hu nkauj lawm ces yog xav muaj leej koj. Ruam. Lawv ua lawv tiv tom xwb tias lawv copy na ha, xav hais li os. Nyob zoo sawv daws, muaj ib teg me nyuam ntxhais na tias peb cov Hmoob thoj qau me, txawm tias peb qau me los peb tsis tau ua koj lub pim ntuag na es khi koj qhov twg? Me khi koj los ha? Me txhaum koj thiab? Koj yawg xwb os, yog koj lub pim me peb ua nkag tsis nkag no mas kheev. Tsis muaj dev tsum txhob cem lawm. Koj niag Hmoob Nyab Laj npua lab na, sau ntawv Nyab Laj xwb wb ruam ruam wb cas paub a na, wb maj npaj noj lawm sau ntawv Nyab Laj dua na. Ruam los niag dev cem wb tsum. Poj niam cas tsis muab paum mas koj muaj qau. Wb cas tsis tau tias wb thiaj muaj paum xwb, cas tsis tau tias peb thiaj muaj paum xwb. Yeej paub tias sawv daws muaj mas wb tsis tau coj los tsho ne, no kuv hais raws kev lom zem xwb. Peb hais raws kev vaj luj xwb tsis vaj koj npaj noj, Hmoob Nyab Laj npaj noj npaj noj tuag. Tos peb nyiam nyiam nej tej txiv los vim tias nej tej txiv na yaim paum tau zoo nyob heev na, ces peb thiaj li nyiam nyiam nej tej txiv, peb thiaj ua peb dhia tsev peb xav ua nqha tag vim qhov tias nej tej txiv yog txawj txawj yaim peb tej pim na, vim tias nej qhia lawv yaim nej pim lawm. Peb cov txiv neej qau tawv ua luaj, nej txawm tsis muaj tus kav li los, tuaj nrog nej nyob ntuj teb tag hmo, twb tsis tau kov ib qho me me.